Дагъустандиз нур гузвай багьа къаш, Куьредин абур дагълариз юлдаш. Лезгистандиз нур гузвай багьа къаш, Куьредин абур дагълариз юлдаш. Игит бубайри кутунвай бине, зи район, ви тӀвар даим хьуй вине. Игит бубайри кутунвай бине, зи район, ви тӀвар даим хьуй вине. Шарвилидин рехъ давамарзавай, Гьажи Давудан ялав рикӀевай, къагьриманар я, кьегьал рухваяр, ви ариф тарар, шейхер, алимар. Шарвилидин рехъ давамарзавай, Гьажи Давудан ялав рикӀевай, къагьриманар я, кьегьал рухваяр, ви ариф тарар, шейхер, алимар, ви ариф тарар, шейхер, алимар. Россиядин пайтахтди, Дагъустандин даярди, Сулейманан хуьзватӀа, Куьре чилин дамахди, ислягьвилин сар алаз, баркалла лугьунар аваз, ислягьвилин сар алаз, баркалла лугьунар аваз. Гъерибвилин муьгъ, хастирвилин шан, ширал вацӀуз таш хьанвай гуьлуьшан. Гъерибвилин муьгъ, хастирвилин шан, ширал вацӀуз таш хьанвай гуьлуьшан. Ричал я себеб, купул я дарман, устадрин гамар, къенчӀикай къапар. Ричал я себеб, купул я дарман, устадрин гамар, къенчӀикай къапар. Мадни хьурай зи район авадан, зарб лезгинкадин алаз гурлуван. Багълар, бустанра бегьер бул хьурай, тарих, дад, хуьр, дежер къул хьурай. Мадни хьурай зи район авадан, зарб лезгинкадин алаз гурлуван. Багълар, бустанра бегьер бул хьурай, тарих, дад, хуьр, дежер къул хьурай, тарих, дад, хуьр, дежер къул хьурай. Россиядин пайтахтди, Дагъустандин даярди, Сулейманан хуьзватӀа, Куьре чилин дамахди, ислягьвилин сар алаз, баркалла лугьунар аваз, ислягьвилин сар алаз, баркалла лугьунар аваз. Лезгистандиз нур гузвай багьа къаш, Куьредин абур дагълариз юлдаш. Лезгистандиз нур гузвай багьа къаш, Куьредин абур дагълариз юлдаш. Игит бубайри кутунвай бине, зи район, ви тӀвар даим хьуй вине. Игит бубайри кутунвай бине, зи район, ви тӀвар даим хьуй вине. Шарвилидин рехъ давамарзавай, Гьажи Давудан ялав рикӀевай, къагьриманар я, кьегьал рухваяр, ви ариф тарар, шейхер, алимар. Шарвилидин рехъ давамарзавай, Гьажи Давудан ялав рикӀевай, къагьриманар тарар, шейхер, алимар, ви ариф тарар, шейхер, алимар. Гьар са хуьруьхъ вичин тӀвар-ван адава, гъалиб вирел игимардай чад ава. Захъ пудакай эвелимжи сад ава, гьа кардалди багьа я заз тӀалар. Гьар са хуьруьхъ вичин тӀвар-ван адава, гъалиб вилер игимардай чад ава. Захъ пудакай эвелимжи сад ава, гьа кардалди багьа я заз тӀалар, гьа кардалди багьа я заз тӀалар. Пара ава гуьрчег хуьрер, шегьерар, гьардахъ ава вичин ширин бегьерар. Багъишай хуьр шииратдин сегьерар, гьа кардалди багьа я заз тӀалар. Пара ава гуьрчег хуьрер, шегьерар, гьардахъ ава вичин ширин бегьерар. Багъишай хуьр шииратдин сегьерар, гьа кардалди багьа я заз тӀалар, гьа кардалди багьа я заз тӀалар. Къадим тарих ава адахъ гележег, уьмуьр патал ава адаз чӀугваз жен, адаз лезги ватан патал ягъай зен, гьа кардалди багьа я заз тӀалар. Къадим тарих ава адахъ гележег, уьмуьр патал ава адаз чӀугваз жен, адаз лезги ватан патал ягъай зен, гьа кардалди багьа я заз тӀалар, гьа кардалди багьа я заз тӀалар. Гьуьрметлу дустар, чун алай вахтунда чна давамарзава рубрика «Лезги хуьрер, лезги чилер» лугьудай. И рубрикада чна къалурзава чи лезги хуьрер, лезги чилер, лезги хуьрерай акъатнавай кьегьал гадаяр, рушар. Чун атана акъатна исятда Агъа СтӀалрин хуьруьз. И рубрика тухун патал чаз куьмек гузва, и финансовый поддержкани ийизва Агъа СтӀалрин администрациядин кьил Надир Низамиевича. Салам алейкум, Надир Низамиевич. Надир Низамиевич эцигна кӀвалахдал тестикьарна акьван вахт туш. Гьикьван вахт я куьн кӀвалахиз? 11 лагьай варз. Куь спорткомитет авайди я. Гьанани куьне куь гел тунвайди я, заз чизвайди я. Районда хъсан спортсменар акъатнавайди я чи. Куьн гьамиша телевизоррай рахаз аквазвай тир, куьн агалкьунар хьурай, мубаракрай квез, квез эцигай должность. Гзаф ответственный должность я. Заз чизва, квел алакьдай кӀвалах, квез куь кӀвалах кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа заз акуна куь халкьдин мнение, как рахазвай. Куьн халис, как халис глава администрации хкатда, гележегда квез, квез гележегни авайди, за и кӀвалахдал зун уверен я. Рена Пахрудиновна, куьн язва заведующая детским садом «Чубарук», Агъа СтӀал Къазмайрин. Куьн заз чизвайди я, са йис чиз, мад атайди я детский саддиз. Заз чидайвал, и детский сад чи районда лап хъсан садикрикай сад я. Жедачни куь галаз ихтилат авуртӀа детский садик? Хуш гелди, атанвай мугьманар. Салам алейк. Агъа СтӀал Къасуман Чубарук тӀвар алай аялрин бахча чпи вичин рикӀинар ачухнавайди аялриз 2015 лагьай йисан 1 лагьай сентябрдиз. Аялрин бахчада кӀвалахзава 44 пешекарди. Гьабурукай язва 10 тербиячи, амайбур пешекарар, куьмек гузвайбур тербиячийриз, и чпи кӀвалах ийизвайбур. Аялрин бахчада 148 аял ава алай вахтунда. Ругуд группада ава аялар, чпи яшдиз килигна. Аялрин бахчадиз чна кьабулзава аялар 2 йисалай башламишна 6-7 йисалди. Иридиз килиг, абур чна школадиз ахъайзава. Вири кӀвалахзавай бахчада пешекарар чпин кӀвалахдал рикӀ алай, аялар кӀанда, чпи кӀвалах дуьз ийизва, гьахьтин ксар я. Да, хъсан я, куьне виликдай школада кӀвалахнавайди са кьадар йисар, точно? 17 йиса къене школада кӀвалахнавайди. Гьи школада кӀвалахнавай куьне? ЦӀийи хуьруьн школада кӀвалахна за, и Агъа СтӀал Къазмайрин школада. Куьне гьи тарсар гайиди школада? Урус чӀалан тарсар. Ну, заз ван атайди, куь хъсан учительница я лугьуз, урус чӀалан тарсар гузва. Квез ихьтин званияр авани? Заз отличник образования, да. Заз отличник образования Республики Дагестан, я? Ну, хъсан я. Ахпа аялриз квез хъсан художественный самодеятельность авайди, точно? Алай чаз музыкальный танцевальный группа авайди аялрин, садикда къене авай. Квез чун гьахьтин возможность жеда килигда. Килигда, килигда чун. Хъсан я, ахпа Надир Низамович, гьикӀ кӀвалахзава детский садда? За гьикӀ лугьун, хъсан кӀвалахзава, вучиз лагьайтӀа зи аял непосредственно хьиз, именно заведующий яз обращаться хьайила хьиз, кьабулна хьизди, ахпа чими чка я, ахпа хьизди аял садрани ихьтин, не то что зи аял, вири аялар, вучиз лагьайтӀа хьизди чи кӀвалах гьахьтинди я, чна чи садикра гьикӀ кӀвалахзава, чи дердияр гьикӀ къвезва. Аллагьди сагъвал гурай, ихьтин садрани ихьтин чаз ихьтин ам хьайи туш, отрицательный пад акур туш и садикдин патай. Гьабур ахундин вичин патай хьайитӀани ихьтин гьуьрметни ийизвайди я. Вучиз лагьайтӀа хьизди гьадан буба гьуьрмет тун тир инсан тир, гьада вичин хизан гьуьрмет тун тир инсан я, инсанрикай сабур я. ГьакӀ ихьтин амай туш, за гьамиша лугьузвайди я, чахъ галаз непосредственно ихьтин алакъада авайди я директор дердидизни. Чун гьа садикдихъ подписан я, чпин инстаграмдани аквазва чпин ийизвай кӀвалахар. Лап ихьтин хъсанвилихъ ийизвайди я, куьмек чаз ихьтин гьамиша хьизди. Чун гьада абуруз куьмекчи я любой вахтунда. Куьн атана хьизди къе ни юкъуз чи хуьруьн садикдилай гатӀунна, анал музейдилай исятда гзаф дердияр куьне къалурда, квелай Аллагь рази хьуй, куь кӀвалера жедайбур хъсанвилер хьуй, чагай жедай финансовый поддержка хьана хьайитӀани, ихьтин вири любой патахъай чун гьазур я. Чухсагъул квез. Куьне, заз чида, куь республиканский смотрра куьне иштиракнавайди я, гьанани квез ихьтин хъсан чкаяр хьанвайди я. Гьабурукай квез ихтилат авур жедачни? Чна иштиракзавайди вири конкурсра, районда физва, республикада физва. Кьве йисалай къене чна 2016, 2017 лагьай йисуз иштиракна Всероссийский смотр «Лучшая образовательная организация»-ди. Гьана чаз победителар лагьана, кьве йисуз галаз-галаз хтана дипломар. Ахпа иштирак авунвайди я, чна чи материалар ракъурна, абуруз лап бегенмиш хьана, алава яз бегенмиш хьана абуруз лезги чӀалаз, жуван хайи чӀалаз, культурадиз, традициядиз чна гузвай дикъет, фикир. И грамота, призар вири хтайди. аялрин дестеди. КӀелзавайди Бремова Нисейханум. Байрам Салимован шиир «Гьихьтин лезги хьурай вакай». Вун я лезги, я урус туш, хьанвай лезги накьвадал, бедендин гьар са кьатӀ буш, амма суйгаз акада, гьадни тамам чакъални сик, чпин чӀалал рахада. Авачни бес куь хуьре рикӀ, жез абурулай агъада. Гьихьтин лезги хьурай вакай, лезги регьбер авачир, лезги кӀвале кӀвалах гуз цӀай лезги суьгьбет авачир. Иштиракчи Мусаев Умар, Пакизат Фатуллаевадин шиир «Вахаз». Заз са бицӀи вах ава, тӀварни я Саяд. Зи вахалай иерди авайди туш мад. Сад-сад камар къачурла, гамунал кӀвале, тамам хьанва цайизни зи вахан гьале. Ам чухуда дидеди, за иличда яд. Зи цуьк хьтин иер вах чӀехи хьурай фад. Приветственная лезгинка. ТӀвар вуч тир? Айдабегим. Ваз чӀехи хьайила вуч кӀвалах ийиз кӀанзава? Детки. А? КӀвале эцигиз кӀанзава. Молодец, устӀар жез кӀанзава. Ахпа иншаллагь, ваз вуч жез кӀанзава чӀехи хьайила? Строитель, вири строитель. Ву? На вуч кӀватӀ? А? Пилотом? Лётчик жез кӀанзава, молодец, кьве вахъ. Так. Вот вуч жез кӀанзава, бала? А? Смири, так. ЧӀехи хьайила вуч хьана кӀанзава? Ты будешь врачом или учителем? Учительницей жезва, молодец, кьве вахъ. Бабуш, ви тӀвар вуч я? Хадижа, молодец, хъсан иер я. Вуч жез кӀанзава чӀехи хьайила? Доктор, молодец. Вот вуч жез кӀанзава. Чизвачни? Чизвачни. Сагърай куьн. Хайи халкьдин рикӀи терез мизан я, адан гьахъвал, адан дуьзвал шаксуз я. Гьа терези алцумзавай инсанвал, гьар бедендин уьмуьрдин рехъ кьатӀузвай, ви камалдин къизил тӀварар даим я, чкӀанва чи рикӀерин генг мензелриз. Чи вал, чи югъ, чи чӀал валдин къадим я, рехъ къалурдай гъед я вун чи невериз. Лезги чилихъ яхъ виждандиз, намусдиз вун чме хьанва, шаир СтӀал Сулейман, чи рикӀера баркалландиз, бегьер лугьуз чме хьанва, ви гьар са чӀал, Сулейман. Сулейман, Сулейман, СтӀал Сулейман, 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 шаир Сулейман, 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 СтӀал Сулейман, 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 шаир Сулейман. Авудач ви бармак чна вилериз, лезги чилел хуьда садвал гьамиша, рукьа садач вичин гуьдиз симери, хуьдач экв элдиз вуна багъишай, хайи халкьдин рикӀин терез мизан я, адан гьахъвал, адан дуьзвал шаксуз я. А терезиз чешне тир вун инсан я, вун галачир югъ жимел я, бахтсуз я. Лезги чилихъ яхъ виждандиз, намусдиз вун чме хьанва, шаир СтӀал Сулейман, чи рикӀера баркалландиз, бегьер лугьуз чме хьанва, ви гьар са чӀал, Сулейман. Сулейман, Сулейман, СтӀал Сулейман. Гьуьрметлу юлдашар, чун акъатнава Агъа СтӀалрин хуьруьз, алай вахтунда чун авазва СтӀал Сулейманан музейдин территорияда. СтӀал Сулейман бубадикай чаз Фейзудин стхади ина ихтилатар. Иншаллагь, хъсан гьадаз чизвайди, биография, гьадаз хъсан ихтилатар ахъайда гьада. Гьадаз жеб кучна. СтӀал Сулейманан музейдин директор, СтӀал Сулейман бубадин хтул Лидия Мирзеюсуфовна. Заз гзаф шадзава, зи хуьруькай ихьтин гьамиша яз амукьдай са шей хьайила. Заз са шиир авайди я, за и чи хуьруьз бахшна кхьенвай. Гьа шиир кӀелиз кӀанзава заз. Багьа я заз. Багьа я заз зи хуьруьн руг, палчух авай куьчеярни. Багьа я заз зи бубад муг, рехи хьанвай дидеярни. Багьа я заз хуьруьн винел лув гузавай вили лифер, багьа я заз балад къуьнел шад яз кьежей дидед вилер, багьа я заз кӀелед булах, гатун цӀикӀиз мурк хьиз къайи, багьа я заз кьуьзуь къавах, залум гару хилер хайи. Багьа я заз зи дидейрин садрани ичӀи тежер кварар, багьа я заз зи бубадин гьамишанда ачух варар. Гьар са касдин рикӀ хьурай шад, заз багьа зи бубад хуьре. Инанмиш хьухь, я зи мурад, бахтлувал хьун гьар са кӀвале. Сара. Сара. Ослем бубадин, что ли? Ви тӀвар вуж я, стха? Арслан. Тарсар гьикӀ кӀелзава? Шумуд лагьай классда ава? Кьуд лагьай. Молодец. Сара. Гьуьрметлу юлдашар, иниз зун атана лагьана ван атайла, и хуьруьнви, Агъа СтӀалви Шихбала, им зи дуст я, им акъатна иниз. Сагърай, Шихбала. Сагърай, сагърай. Шихбала. Хош гелдин. Сагърай. Шихбала высшее экономическое образование авайди я. Яргъал вахтара кӀвалахнавайди я Кьасумхуьруьн консервный заводдин главный экономиствиле и председатель профкомвиле. Адаз заводда кӀвалахдайла, районда авторитет авай кас я, вуч хъсан низ тухузвайди я инсанрихъ галаз. И районда гьуьрмет авай инсан я. Сагърай. Сагърай, сагърай, Масум. Гьуьрметлу юлдашар, чна давамарзава чи рубрика «Лезги хуьрер, лезги чилер» лугьудай. Алай вахтунда чун ацукьнава гьаятда СтӀал Сулейман бубадин музейдин гьаятда ацукьнава чун. И патав гвай и музейдин научный сотрудник, работник Фейзудин стха. Фейзудин стха, салам алейкум. Алейкум салам. ГьикӀ физва куь кӀвалахар? Вучиз ахъай и СтӀал Сулейман бубадин гъвечӀи чӀавуз са тӀимил кьилитар хьайи чаз? Шу. Лезги чӀалал рахазва? Лезги чӀалал. И Сулейман бубадикай рахадайвайда, сифте чир хьана кӀанда, гьадан дережа гьикьван деринди ятӀа, гьикьван кьакьанди ятӀа, гьакӀ просто СтӀал Сулейман лагьаналди жезвач ман. Я шаирни туш, я СтӀал Сулейман туш. Има атӀа Аллагьдин патай пай ганвай гьахьтин са кас я. Гьадакай кьетӀен рахана кӀанда рахадайвайда. Месела, заз са ам лугьуз кӀанзава ман, и чилин винел, чилин винел Аллагь са ихьтин инсанар, са бязи инсанар, са ам талантлу инсанар я, вири дуьньяди гьабур кьабулнава, их признали как гениальных людей, их признали, значит, талантливых людей. Но эти талантливые, признанные всем миром люди, когда говорят о нём, о Сулеймане Стальском, его ставят немного выше себя. Месела, инал Максим Горький кьван ман чна, известный всему миру человек, Максим Горький, гьада вуч лугьузва? Гьада лугьузва, я лугьузва, просто счастлив лугьузва, что вижу настоящего народного певца, замечательный старик. ИкӀ рикӀяй къвезвай гафар я, ибур гьакӀ лугьузвай гафар туш. Гьада мад лугьун хъийизва, он лугьузва Гомер 20 века, гьада чаз лугьузва, берегите лугьузва Сулеймана. Чилин винел ала са премия, самый престижный премия, ма Нобелевский премия лугьуда гьадаз. Гьа Нобелевский премиядин лауреатар гьабур я, ну, самый, самый известный инсанар. Гьабурукай сад я урусрин писатель Михаил Шолохов. Телевизорда ван хьанвай, ма Михаил Шолохов. Гьада лугьузва, зун лугьузва, Михаил Шолохов. Я дважды Герой Соцтруда. Я лауреат Государственной Ленинской премии. Я лауреат Нобелевской премии. Весь мир знает меня. Но этот Сулейман, говорит, он выразитель народных дум. Яни ам залай са тӀимил кьван вине ава лугьузва. Са масабур чна чидан квез. Исятда за квез гьам цитироватьда, ахпа комментарияр гуда. Гьада лугьузва, имеется в виду и Сулейман буба, старик в величавом безмолвии сидел в аванзале, дожидаясь своего выступления. Трибуна, вселявшая такое волнение у нас, его не испугала. Ему дали слово, и зал насторожился. Залда авайбур, А там знаете, кто сидели? Там сидели самые высокообразованные и грамотные люди. И вот теперь они думают, что он, этот старик безграмотный, может нам сказать такое. Вирида лал къена яб гузва. Ровно, говорит, и по вековечному потекла незнакомая медленная речь. Они не поняли, о чём речь идёт. Но, лугьузва а касди, ясно было одно, что в этом зале для него тесно. Большего зала у нас в Советском Союзе не было. И в этом самом большом зале, значит, для этого Сулейман баба тесно. А вот тот трибуна, который во всех в них вселял тревогу, для него недостаточно высок. И гафар ни лугьузвач? И гафар лугьузва Борис Пастернак, лауреат Нобелевской премии. Квез Гамзатов Расул вуч лагьана чида? Гамзатов Расула лугьузва са гьикая совещание, Москвада физ совещание. Покажите, лугьузва, мне второго человека, который прославил Дагестан на весь мир, как вот этот Сулейман Стальский. Из зала, вот из последних рядов, там какую-то реплику бросил один. А вы что, говорит, Расул Гамзатович, разве не прославили Дагестан? Са пис хъел кваз им гьа патахъ килигна. И говорит, я, говорит, родился в прославленном Сулейманом Дагестане. Не то, что прославил. Когда я родился, говорит, Дагестан уже был прославлен им. Это дорогого стоит. Ада мад вуч лагьана чида? Ада лагьана, Сулейман лагьана эпиграф дагестанской поэзии. Мы лагьана вучни кутуна, мы, певцы, приходим и уходим. А вот созданное Сулейманом не стареет. Это дорогого стоит, это такие слова. Вот представьте себе на 5 минут, значит, вагон поезда. В одном купе сидят четыре человека. Один лакец, один кумык, один аварец и один лезгин. Они не разговаривают. Они в окно смотрят на бескрайние российские просторы. Молча. Каждый думает о своём. И вдруг один из них произносит: Сулейман, говорит, ты не вздумай, говорит, там выступить. Это тебе, говорит, не Ашагастал. Это тебе, говорит, не Касумкент, не даже Махачкала. Это Москва. Ты опозоришься. Ты-то ладно, жегьеннема, ты весь Дагестан опозоришь. И теперь все в ожидании, что он скажет. А он молчит. Молчит час. Ещё полчаса проходит. Он вытаскивает свой кисет с табаком, заворачивает одну сигарету и говорит: Гамзат, ты этот поезд не можешь повернуть назад? Тот забеспокоился. Почему, Сулейман? Что случилось? Ну, ты сам подумай. Это ты можешь поехать, посидеть, послушать, ничего не сказать и приехать. Ты Гамзат. А я, Сулейман, как я могу поехать, ничего не сказать, приехать? Я не могу. Я должен сказать, как у нас в Дагестане ликвидирована всеобщая неграмотность. Я должен поделиться со всей страной об этой радости. Я должен там выступить. И он там выступил, он знаешь, как выступил? На следующий день в газете «Правда», «Правда» газете, на первой странице была напечатана, значит, фотопортрет Сулеймана Стальского с его выступлением в переводе Алексея Суркова. О нём заговорил весь мир в этот день. Потом ещё знаете, что произошло? Вот в этой газете, газете «Правда», в 37-м году, день смерти Сулеймана Стальского, полстраницы газеты была посвящена смерти одного человека. И эта история в этой газете произошла первый раз. И последний раз, такое больше не повторилось, чтобы полстраницы газеты «Правда» была посвящена одному человеку. И это был Сулейман Стальский. Величие Сулеймана, величие Сулеймана, да, в его простоте, непосредственности. Он никогда, ни при каких обстоятельствах не кривил душой. Он не рисовался. Он всегда оставался самим собой. И на той высоте, головокружительной высоте, которой его поднял время и народ, и на том бревне на Гадикане со своими друзьями, стариками. он одинаков. Вот его сила в чём. Педри стха. И репрессияр физвай вахт тир ман, 30-е годы. Значит, Вадим Самурский акатна репрессийрик, и Гаджибеков туширди ман. Гьам акатна. Гьа вахтунда и Сулейман Стальский ада вучиз тухвана? Гьабур поддержка авунани, адакай гьабуруз акси акатнани? Ну, ава ихьтин малуматар. Ихьтин малуматар ава. Вот. Поймали, значит, гьадалай вилик я вам расскажу, да? Лагь, лагь, квез гьикӀ кӀанда лагь, квез ихтияр авай. Приехал вот в этот дом в 36-м году Самурский Нажмудин. Летом. Дома никого нет. Есть одна жена, старая жена Сулеймана, Айна. Самурский приходит, говорит: «Айна бажи, салам алейкум. Сулейман дайи тӀая, где он? Что-то не видно его». Она говорит: «Он на работе». «Как на работе? В такую жару, в такую это. Какая нужда у вас? Почему он на работе?» «Не знаю, говорит, но он на работе». «Нельзя кого-нибудь послать, чтобы он вернулся с работы со своей?» А она кого пошлёт? Здесь же никого нету, здесь селение там наверху, на бугре. Вот эти места сами заброшенные места, здесь только два дома, старый дом поэта и новый дом, больше никого нет. Но кто-то подсказал Сулейману там на работе, что в селение приехала машина. И он знает, если в селение приезжает машина, так это к нему, больше некуда. Нажмудин ждёт под этим деревом. В тени дерева, тутового. Возвращается Сулейман. Папаха в руках. Бешмет расстёгнутый. Весь он потный. Одышка у него. И вот, увидев его, лезгийриз са мисал ава, лугьуда, руьгь аватна лугьуда. Акурла кичӀе хьана, руьгь аватна. Русские говорят, душа в пятки ушла. И вот этот Нажмудин, у него руьгь аватна, да, душа в пятки ушла, когда у него увидел. Адаз лугьузва: «Сулейман, нам даже твой друг Максим сказал, чтобы мы тебя берегли. Ты сперва сам должен беречь себя, а потом мы должны тебя беречь. Ты в таком виде, почему сегодня в такую жару на работу ходишь? Какая нужда у тебя? В чём проблема у тебя?» И начал ему считать его же богатство. Секретарь обкома считает Сулейману его богатство. У тебя, говорит, трое сыновей, и все они женаты. Проблема снята. Двое дочерей у тебя, и оба замужем, тоже проблема снята. Вот такого дома, говорит, как у тебя, в этом Дагестане ни у кого нет. Вот такой машины, как у тебя в гараже стоит, в этом Дагестане ни у кого нет. А вот орден Ленина, который ты носишь на груди, в Дагестане ни у кого нет. Каждый месяц 30 рублей на этот орден тоже давали. Потом у тебя, говорит, самая высокая пенсия в республике. И как бы случайно спрашивают его: «Ты хоть знаешь, сколько денег у тебя на счету?» До сих пор тот молчал. За это время, значит, пот высохло. Одышка прошла. Теперь он у него спрашивает. Там, говорит, много денег у меня на счету? Много. Там хватит денег, чтобы одну школу построить. Ушкула. Ушкула эцигдай кьван пул авани лугьузва гьана. Атад лугьузва, ана гьар са хуьре лугьузва, гьар са хуьре. Каждое селение можно по одной школе строить. Столько много там денег. Ну и стройте. А чё вы их там держите? Я же ими не пользуюсь. Вот я даю вам, доверяю вам. Где надо, дорогу стройте, где надо, мост стройте, где надо, школу, пристройку, класс пристраивайте к школе. Вот на эти цели использовать мои деньги я вам разрешаю. Это было в 36-м году, в мае месяце. А к концу, значит, его арестовали. И Сулейману сказали, что он враг народа оказался. Потом дошёл до Сулеймана весть, что Гаджибекова, его очень хорошего друга, который очень много помогал ему, тоже арестовали. Гаджибеков вуч кас тир а вахтунда? А вот он был начальник, директор научно-исследовательского института языка и литературы. Вот. Гаджибеков лезги. Ахтынец он. И когда он, кстати, вот смотри, что получается, да? Вот Сулейман начал слагать в 900 году. А в 30-х годах только стал записывать. Записывать стал этот Гаджибеков. Он целыми днями писал его стихи. Целыми днями Сулейман вспоминал свои стихи. У него была феноменальная память. Что в 900 году он слагал, в 930 году он ему подсказывал, чтобы он читал его, это писал его. И вот вдруг до него доходит весть, что этого Гаджибекова тоже арестовали. Он, несмотря на свой преклонный возраст, на свою болезнь, значит, на свою старость, едет в Махачкала, едет домой к Гаджибеку, говорит: «Зулейха, это жена этого Гаджибекова, идём, пойдём за Гаджибеком, мы его вернём назад». Едут они в тюрьму. Охранщик докладывает начальнику охраны, это, тюрьмы. Говорит: «Пришёл Сулейман Стальский, требует, чтоб показали ему Гаджибека Гаджибекова. Как будем, что будем делать?» Тот говорит: «Гаджибека нельзя показать. Он в таком состоянии, что нельзя людям показывать его». А ты всякими правдами и неправдами отправил Сулеймана назад. А начальник тюрьмы, он звонит Сорокину. Сорокин тогда был секретарём обкома. Он говорит: «Приехал Сулейман, говорит, хочет видеть Гаджибека». «Ну и показывайте», говорит тот. Начальник тюрьмы говорит: «Он в таком состоянии, говорит, что его показывать нельзя». Ну, гатанва ман, точно. Да. Если в таком состоянии, говорит, тогда показывать его не нужно. И вот они вернулись без Гаджибека. Вот такое было у него отношение. А на 7 ноября, 7 ноября его попросили, чтобы он сложил стихотворение, значит, которое русвагьзава лугьуда лезги чӀалалди, русвагьзава и халкьдин душманар яз гьисабнавай ксар. Сулеймана лугьузва, хорошо, лугьузва, эгер и Самурский Нажмудин халкьдин душман ятӀа, заз къалура ман, а революциядин хва вуж я? Икьван зегьметар чӀугур кас вуж я, эгер им душман ятӀа? Эгер и Гьажибег, Гьажибеков Гьажибег душман ятӀа, зун, лугьузва, гьада гвенал кхьихь зи тӀварни гьа списокда душманрин. И сам он выступил. Выступил он на этом празднике, день 7 ноября, Великой Октябрьской революциядин юкъуз. Он прочёл стихотворение, которое не разоблачал их, а наоборот поприветствовал. Это было 7 ноября. А вот 23 ноября он скончался. Вот все у меня спрашивают, да, там связь какой-то был или не был? Отравление, может, какое-то. Не было там никакого отравления. Там было внутреннее сопереживание. Как это так? Всю жизнь я думал, значит, я уверен, я в них верил, и вдруг они оказались врагами. А эти мне говорят про этих врагов, чтоб я говорил. А этого он не мог терпеть. Он не вынес вот это. И вот через 20 дней он скончался. Фейзудин стха, чаз лагьайтӀа жеда икӀ, чи Сулейман бубадиз властдихъ кичӀезвачир. Он никого не боялся. Вот сейчас, он, ада, сейчас, ни гьуьрмет ийизвайтӀа, гьуьрмет хьиз. За ваз са гаф лугьун. Сулейман бубадиз ава са чӀал. Ты коммунистом будь, лагьана. Гьада гьа чӀалал лугьузва: как солнцу света растить зерно. Килиг, ада квехъ галаз гекъигзава коммунист. Рекьинин ишигъдихъ галаз. Как солнцу света растить зерно, растить людей тебе, коммунист, дано. А если завелось пятно, пятно порока, смой, товарищ. Сами репрессийрин вахт я им. Кто-нибудь подумал бы, кто-нибудь даже в мыслях допустил бы, чтобы вот такое сказать про партию, про коммунистов и так далее в 37-м году, кроме Сулеймана? Никто. Ну, да. Ада и Гьамзат ЦӀада са дуст тир, туш? Дуст тир. Гьамзат Равшанович, да? Сулейман кьейивайди я, сурал Сулеймана. Гьамзат выступил. Он говорит: «Великий Сулейман, мы пройдём по проложенному тобою пути. Будем продолжать твою дорогу». Ибур сурал лагьанвай гафар я Гьамзата. Гьакила абур дустар тир. Ада вуч авуна чна квез? Гамзатов, это пусть будет не до этого, да? Гамзатов Расул атана на столетие и адаз. Кьасумхуьрел. Кьасумхуьрел. 100 йис Сулейман бубадин годовалый. Гамзатов Расула атана предложение, чӀехи къуллугърал алай, чӀехи ксари. Ида зи кӀвализ хъша, ада зи кӀвализ хъша, муькуьда зи кӀвализ хъша. АтӀа лугьузва Сулейманан кӀвализ хъфизва. АтӀа абуру Сулейманан кӀвале ахьтин условияр авач. Ваз чи аниз хтун хъсан я. АтӀа лугьузва, я буду спать на той матрасе, который спал Сулейман. Это кунак моего отца. А по нашим этим, говорит, если дом кунака, если не зайду, это будет... Вот. Гьахьтин. Ахпа са кӀвалах мад ава, ма ихьтин, и чи райондиз СтӀал Сулейман 100 йис хьайила переименовать авунвайди, ма чи Касумкентский район, Сулейман-Стальский район хьанвайди. Гьа вахтунда Расул Гамзатова вичи пай кутурди я лугьуда, гьакӀ хьун патал. Кутуна лап еке пай кур Расул Гамзатован, вучиз лагьайтӀа Расул Гамзатова экъечӀна гьа предложение гваз. И район в честь столетия со дня рождения Сулеймана Стальского переименовать авун патахъай СтӀал Сулейманан райондиз. Лап еке пай ква гьа касдин. Ну, в основном гьада куьмек гана, ну, обком рос, ну, куьмек икӀ, ну, он предложение внёс. А это его предложение, отказывать было очень сложно. Да, да, да. Потому что и предложение у него было достойное, он стоит того, чтобы его именем назвал район. Ахпа и куь СтӀал Сулейманан хтулрал, птулрал када шиирар китабар авани исятда? Яда, завай лугьуз жедач ихьтин. Ну, проба пера лугьуда мад, проба пера. Гьахьтинбур ава, ина шиир галай Сулейманан хтул я. Лидиди. Ахпа гьакӀ масабурни ава, китабар. Ну, а так, ихьтин, ва. Так, и невозможно такое быть, вот, человек, им халисан шаир туш, им гьакӀан шаир туш. Но гений, ну, вокруг, возле, мимо, инал чӀуру кар твадахъай, он не проходит никогда. Ада акъвазарна, гьам лугьузва, им икӀ я лагьана. А исятда агъзур шаир ава. Лагь, ма сад кьван гьакӀ ийидайди. Вирида рушан хъуьтӀер ярубур я, вилер чӀулавбур я, чӀарар эхибур я, вугав уже нету. Ну, подхалимар я чӀехи пай. Подхалимри, подхалимар. Вири тӀварар къачузва. За садавай хабар кьазва. Яда лугьузва, гьада заз лугьузва. 28 ктаб ава лугьузва вичиз. 28 ктаб акъудиз са тӀимил авач. Лугьузва, атӀа советрин девирда шумуд ктаб аваз. Лугьузва, авай лугьузва пуд ктаб, пуд ктабда авай лугьузва 17 чар. 17 страниц. Пуд ктабда. Ахпа лугьузва, зи жуван харжидихъ ктабар акъуддавайда. Заз хьана лугьузва 28 ктаб. Им гьахьтин девир тир. Сулейманан девирда, чан аламаз, на 13 языках, иностранных языках, выходили переводы стихов Сулеймана. На 13 иностранных языках. Абур арада английский чӀални. Вири, вири. Вот смотри, он же не просил никого, чтобы его это издавал, или там ещё что-то, или ещё что-то. Сулейман Амадович говорит, Сулейман отказался от двух своих книг на русском языке. Один вышел, значит, в типографии в Ставрополе, другой в Москве. И вот ты можешь представить себе, что поэт отказался от своих книг, которые выпущены, значит, в Москве и Ставрополе. А Сулейман отказался. Знаешь, почему отказался он? Он говорит: я, говорит, не узнаю в этих переводах своих стихов. Ада лугьузва, лезги чӀалал лагьайвайда, эфенди, лугьузва, Капиеваз. Ада, он же Габиб лугьузвайди гьамиша. Вуна вучиз, лугьузва, ви вакӀан цӀуругъар ахъайна, лугьузва, зи лапагар авай суьруьдиз. Отказался от этих книг. ЧӀуру перевод точно? ЧӀуру, ахпа за куьн дальше лугьун хъийида. Хъелни дани Капиева, Содружество амачибуру. А Капиева Сулеймана, он так за него, этот, гьада дуствал еке тир, ада адаз даже вичин 34 лагьай йисуз чуьнгуьр подаритнава, вот как самый этот, вун виридалай бажарагълу кас яз аквазва заз, вун продолжатель хьухь, ты молодой парень, у тебя всю жизнь впереди, вот и чуьнгуьр ваз хьуй лагьана. Газва Капиева. И вдруг такое, да? Капиев физ, садан хабар авачиз, къвезва и кӀвализ. Вот гьазва дакӀар. Сулейман лугьузва, ахъа лугьузва, кӀвализ вуч. Сулейман Шама лугьузва. Ацукьна чай хъваз, ида лугьузва, на вучиз икӀ авуна лугьузва, Капиеваз. Капиева лугьузва, ви дуст лугьузва, Самурский Нажмудин гьинва лугьузва. Лугьузва, къена. Гьажибег гьинва лугьузва. Дустагъда ава. Вун зун гьабурухъ галаз дустагъда хьана кӀанзавани лугьузва. А что лугьузва, ну, а вакӀар ахъайвайда, вун ина тазвани? Ва лугьузва. Он, оказывается, Дагъустандай катнавай Пятигорскдиз. Пятигорскда и абур элякьайвайда ам хтана, майдандиз экъечӀ хъувуна. Хабар кьурла лагьана, за лагьана, Сулейманан ктабар перевод ийизвай лагьана урус чӀалаз. А флан чкада зун катнавай тушир лагьана садакайни. За лагьана Сулейманан ктабар лагьана перевод ийизва. А эгер Сулейманан ктабар перевод ийизватӀа, значит, ваз ава уважительная причина. ГьакӀ хьана гьам амукьна. Сулеймана лагьана идаз, эгер лагьана, вун гьахьтин кардик хуьзватӀа лагьана, ваз лагьана за ихтияр гузва, къенлай кьулухъ мад 10 ктаб лагьана акъуд хъия. Эгер вун сагъ-саламатдиз амукьзаватӀа. Иза стха. Ихьтин бязибуру лугьузва, Сулейманан стихар, шиирар кхьидай девирда адаз хъсан переводчик хьанач лугьузва. Эфенди Капиевани абур хъсандиз переводнач лугьузва. Ибур дуьз гафар я? Ну, икӀ ва. Переводчикар Сулейманаз ава хъсанбур. Урусар ма, ма? Урусар тир. Ну, гьа урусдавай ви ама кӀандайвал ваз лугьуз жедач. Капиев, гьама Капиев тир лакец, Сулейманахъ галаз рахазвай тир туьрк чӀалалди. Лезги чӀалал ида кхьенвай шей. Ида туьрк чӀалалди лугьузвай тир Капиеваз, Капиева гьам туьрк чӀалай лугьузвай тир урус чӀалалди. Гьа и гьар са ана, гьадан къуват квахьиз, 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 гьакӀ жеда, вучиз лагьайтӀа естественный процесс. Исятда килигна Сулейманан шикилар, портретар. Санбар художникри чӀугвазвай, ну, зун килигзавай ина, урусди чӀугурдани, и дагъустанви чӀугурдани, еке разница ава. Ида зи ви ам чида, хесетни чида, характерни чида, чун атӀана преподносить ийиз чида. А урусди гьам вичиз чидайвал ийида. Гьабурун разница я. Переводрин гьакӀ. Урус Семён Липкин, месела, има зурба переводчик я гьисабзавайди, гьавайдани, ивайдани гьамиша. Ну, ида ва и Сулеймана ама, идаз кӀандайвал лугьуз жедач, идаз лагьайвал лугьуз жедач. Вучиз лагьайтӀа, адам урус я. Ада ама представить ийиз жедач и ама. Алексей Сурков, икӀ, съездда Горькийди эверзава Сурковаз, Алексей Сурковаз. Сурков лугьузва, инал ацукьна лугьузва старик, замечательный старик лугьузва, Сулейман. Он будет выступать лугьузва у нас на вечернем заседании. Ты поговори с ним и переведи его. Суркова лугьузва, за икьван чӀавалди перевод авур кас туш. Я не занимался переводами. Ну, раз Горький просит, значит, я попробовал это. Зун лугьузва ацукьна адахъ галаз рахана лугьузва, Горький, Сулейманахъ галаз. Немного, чтоб вникаться. Квекай речь жезватӀа, гьабурун быт гьихьтинди ятӀа, гьабурун трудоустройство гьихьтинди ятӀа, гьадан яшамишвал, яшайиш гьихьтинди ятӀа. Без этого гьа крар чин тийидайвайда, завай лугьузва гьам хъсан перевод ийиз жедач. Гьа Суркова авур са стихотворение перевод, гьам относительно хъсанди я амайбурувай. Гьахьтин. Гьуьрметлу юлдашар, лагьана кӀанда хьи, Фейзудин стха СтӀал Сулейман бубадин хтул Лидия Мирзе Юсуфовнадин уьмуьрдин юлдаш я. И гьа вахтунда и одновременно ада и музейда научный сотрудник яз кӀвалахзава. Фейзудин стха, музейдиз фидайди чун. Фейзудин стха, и ни машин тир им? Да, и машин 1935 лагьай йисуз советский правительстводи подарок яз гана Сулейман бубадиз. Сулейман бубадин машин гудайвайда тир 66 йис. Лежбер итим я, кӀвалахал физ хквезва, адаз и машин герек сад тушир. Сад лагьайди машин гьалда итим хьана кӀанда, шофер. Кьвед лагьайди машин цадай бензин цадай чка хьана кӀанда. Пуд лагьайди машин фидай рехъ хьана кӀанда. Гьабур затӀни авачиз и машин гуналди, амма гьа машин ян ганатӀа чидани квез? Гьа йисара, 35-й, 36-й годра, даже 4-й годризни, и чи халкьар къарагъзава гьукуматдиз акси, бунтар къарагъзава, абуру колхозар, совхозар признаватьзавачир, аялар школайриз гурзавачир, Особенно рушар, рушан кӀелун кӀвез я лагьана школадиз гузвачир. Сулейман буба и машинда аваз фена по всем сёлам Южного Дагестана, скажем так, да. И чкайрал атана, месела, Макьаз, кӀватӀна хуьруьн жемят, лагьайвайда, гьуьрметлу макьавияр, куьне зи чӀалахъ хьухь, заз атӀа девирни акуна, и девирни акуна. Има чи патал алай девир я. Эгер куьне гъил гъиле кьуна колхозда кӀвалахни хьайитӀа, чарада кӀвалел кӀвалахайла куь суфрадик фу жеда, куь аялар тух жеда, гишила мугьтаж. А эгер куьне и рушар, и аялар школадиз ракъурна хьайитӀа, ибурун гележег квелай хъсан жеда. Ибур образованный, грамотный инсанар. Гьахьтин цель аваз ганвай тир и машин. Сара. Хьана хьайитӀа, ам ни гьалда гила, представьте, ну, ам бензин гьина эцигда, гьал гьина ийида, шофер вуж хьуй. Хорошо. Фейзудин стха, им куь тар я? Ам я Хатрутин тар. 1933 лагьай йисуз и Сулейман бубадиз хабарни авачиз, ида кӀвализ атана акъатна самый известный поэт и писатель Советского Союза. Лезгийрин адет я кьван, атай мугьмандиз кӀвалишал лугьуда. И вот он к своему стыду кӀвалишал лугьуз хьанач абурувай. КӀвале дарзава. Гьа ксар ацукьна и тарцик, геждалди авуна ихтилатар. Им гьа вахтунин чӀехи тар я, яни? ЧӀехи тар я. Вучиз лагьайтӀа гъвечӀи аялри, Агъа СтӀалрин аялри сразу хуьре ван чукӀурна, месела, Сулейман бубадин патав алана урусар атана. И урусриз килигиз, кӀватӀ хьана и тарцик вири хуьруьн халкьни. КӀелзава сад-садаз чпин чӀалар. Абурухъ галаз Николай Тихонов лагьана са кас. Николай Тихонов лугьузва, заз лугьузва, зи уьмуьрда сад лагьай сефер лугьузва акурди ихьтин связь между народом и поэтом. Поэтди вичел нубат атана Сулейман бубади вичин чӀал кӀелдайвайда, ну, ихьтин ама къастинна, как будто вичин рикӀелай алатай хьиз. Ахпа заз акуна лугьуз, гьикӀ ина ацукьнавай халкьари хуьруьнбуру, гьадаз подсказка ийизвайтӀа, значит, хуьруьнбуру виридаз гьам фурлат чизва. Амма галкӀайла, ибуру гьадаз подсказка ийизва. АтӀан хуьрени хьиз пӀузаррикай лугьузва, это мои книги лугьузва. Яни абуру заз лугьузва, ягъалмиш жезни, ошибаться не даёт лугьузва. Они всё знают. Хатуртар жезвайди я, не? Хатуртар исятда жезвайди, сами ширинбурни жезвайди. Гила фикирда, 33 лагьай йисалай инихъ и тарцик тахьай кас авач. Я чиновник, я депутат, я поэт, я шаир. Самый известный ксарни ацукьна и тарцик. Гьадалай хатур тӀуьн тавур, гьадалай тӀимик ацукь тавур кас, ишти гьикьван ксар аватӀа. Гьакӏ тарих аватӀа. Лидия Мирзеюсуфовна, чухсагъул квез, квезни, Фейзудин стха, чухсагъул. Инжикли жемир чакай. чна чи лезги халкьдал агакьарда, чна ина снимать авунва съёмкаяр вири. Чухсагъул, лап хъсандиз килигзава куьн, хъсан ихтилат чини куьн. Чухсагъул, чан сагърай. Балаяр, сагърай. Чан сагъ хьуй, квехъ агалкьунар хьуй. Сагърай. Давай. Ану, лагь гадаяр, военныяр, офицерар ни жезва? Гъиле хкаж, гъиле хкаж ник. Сад, кьвед, мад вуч? Молодец, гъил хкаж, гъил хкаж. Гъиле хкажнавайбур физвайди военный институтриз, касад офицерар, генералар лезги. Сагърай куьн, сагърай. Гьуьрметлу юлдашар, чун алай вахтунда авазва Агъа СтӀалдин юкьван школадин директордин кабинетда. Феликс муаллим, салам алейкум. Ва алейкум салам. ГьикӀ куьн, Аллагь? Авазва, Аллагь шукур, хъсан, пис аваз. Шумуд ава школада? Школада алай вахтунда кӀелзава 365 аял. ЧӀехи школа. ЧӀехи школа. Идалай виликни чи школа чӀехи школайрикай сад тир. Ну, инсанар инихъ-анихъ шегьерриз финиз, катуниз килигна. Кьве смена. Кьве смена. Еке школа ятӀани, проектная мощность на 624 места. Но вучиз лагьайтӀа цӀи ва атай йисуз, зун кӀвалахал 19 лагьай йисуз, иникай хкатна классрикай пуд, кьуд, вад кабинет. Чаз ахъайна точка роста кьве кабинет. Медицинский кабинет чаз ремонтироватьна, отдельно авунва, кьилди ава медицинский, обширный хъсан кабинет. Ахпа специализированный кабинетар авазва, физикадин, химиядин, ибур хкатуниз килигна. Муаллимар шумуд ава? Муаллимар авазва 70 кас. Муаллимар. Гьуьрметлу юлдашар, лагьана кӀанда, Феликс муаллимдин буба, известный педагог тир. Эвелда Хивский районда кӀвалахна, КьванцӀизри хуьре директор школы хьанвайди я са шумуд йисуз. 10 йисуз. За чида, Хивский районда еке гьуьрмет авай, уважение авай инсан тир, ахпа хтана и 66 лагьай йисуз гьана, Загъзала хьайидалай кьулухъ ахпа хуьруьз хтун мажбур хьана, буба начагъ хьана, дах хуьруьз хтана чун хуьре. Давамарзава бубадин кӀвалах. Эхь. Дидени куь педагог я, тушни? Диде ва. Диде ва, диде, зи род педагогар самбар авайди. Общий гьисабатда где-то мукьва-кьилияр кваз 500 йисалай виниз жеда. ГьакӀа где-то 300 йис са фамилия Махмудов. Патай атана жуван фамилияр кваз 300 йис кьван авазва. Ахьтин стаж ава сад-садал эцигайла. Зи вах муаллим я, ахпа свас муаллим я, гада муаллим я, историк гада, ахпа. Абур и школада ва абур Дербентда кӀвалахзава. Давамарзава чпин кӀвалах Дербентда. Ну, эхиримжи вахтара лагьана хьайитӀа, муаллимвилиз акьван физвач. ЦӀи са выпускница къизилдин медалдал школа куьтягьай, Шихнабиева Залина. Гьада вуч математикавилиз фида лагьана, математикавиле исятда первый курсунин студентка я. Математический факультет. Математический факультет, Дагестанский университетда. За гьа аялдал гзаф дамахзавай. ГьакӀ хъсан четинзавайди. Эхь, за лагьайди, эгер зун амукьна хьайитӀа, вахтанмаз за кьабулда. Гьахьтин, Ахпа чаз инал ван хьанвай куьне и спецоперациядиз аялри Муаллимри, аял, родительри где-то 16 агъзур кьван пул кӀватӀна, жедайбур чпивай гьар жуьредин недай шейэр, алукӀдай чими шейэр, ахпа ишлемишдай быту, запун хьана гьахьтин шейэрни гъизва. КӀватӀна пионервожатый Оксана Абдурахмановна аваз гьазурзава. Гьам чна авазва са волонтёр Махачкъалада, гьа кӀвалахал заниматься жезва. Чахъ школада гзаф акатнава, Гусейханов, Гусейханович, Гусейн Гусейханович. Гьа, гьада гана, гьада вуч галаз фена лагьай чкадиз хутахзава. Ферид муаллим, а вуч тир куь гъиле авайди? Зи гъиле авай ктаб СтӀал Наме, Саид Гасанов, Сажидин муаллимди кхьенвай ктаб я, соавторарни аваз. И ктабда вири чи пуд СтӀалрин тарих ава, гьи хуьре мус школа ахъайна, шумуд кас ава, ахпа гьикьван учёныяр акъатна, музейрикай вири, вири чи история и ктабда ава. Ахпа и ктабни школадиз подаритнавайди я, цӀийиз хьанвай глава Ашагастальский сельсовет Эфендиев Надир Низамиевича. Чухсагъул вичиз. И ктаб как бы настольный ктаб я, вуч вопрос хьайитӀани ахъайна килигзава. Урус чӀалал кхьенва ктаб, ина вири, вири герек шейэр авазва, даже не къагъал кӀелин. Квез садаз, например, чизвач, Идрисов Сократ, солист симфонического оркестра ГТРК «Дагестан». Идрисова Динара, член Союза журналистов РД. Алимар шумуд акъатна? Алимар 50 лагьай виниз ава алимар. Доктор наукар ва гзаф. Доктор наукар, кандидатар, гзаф ава чи хуьре. Им только са Агъа СтӀал бинедал. Вири тӀварар кьаз жедач чна. Ну, известныйбур, и Известныйрикай тӀварар кьуртӀа, самый известный чаз вуч я? Эфендиев Абдул Закиевич, доктор наук, Закиев Юсуф, гьадан ахпа кандидат наук, Агаларов Агалар, кандидат наук, Москвада даже математикадин журналда кӀвалахзавай, университетра математический тарсар гузвай Керимов Мавлудин лугьуз, Мавлуд, кандидат наук, гьакӀ профессор я гьам, Билалов Билал, доктор наук, Расулов Анвар, кандидат наук. Халид Расанович. А? Халид Расанович абунвай. Ну, Халид доктор. Доктор наук. Арасханов, Алиметов Халид Арасханович, гьам Казандава, точно? Казандава, гьам язва заведующий кафедрой. Вичи, да, больницадани заведующий отделением язва. Гзаф тӀвар авун ва Татарстандин заслуженный врач, заслуженный врач язва гьам Российской Федерации, почётный изобретатель и рационализатор России, СССР даже. Академик, член Академии наук язва гьам. ТӀвар авун ва. Сара. Лагьайла инал школа ина башламишна, куьтягь авурди гьада къванцӀила, 10 лагьай класс. Как раз дахдин гъилик. Шаирар акъатна куьне, СтӀал Сулейманан гъейри мад. Гьар кьвед лагьай кас шаир я. Шаир лагьай. Чан сагъ. Са Сулейман буба тӀвар гьикьван я. Вири дуьньядиз са гъвечӀи Агъа СтӀал машгьур я. Не только хуьр, халкь и Дагъустан. Чун атанва вожатыйди, старший вожатый чи школадин кабинетдиз, Оксана Абдурахмановна. Гьада аялар кьиле аваз чи волонтёрский группа кӀватӀнава муаллимрин коллективдин куьмекдалди, родителрин коллективдалди посылкаяр чи операция Украинада кьиле тухузвай военнослужащийриз. И умуд ийизва, гьабур агакьда, гьабур гана ракъурдай касни чаз авазва Махачкъалада. ГьикӀ? Магомед Гусейханович, волонтёры чӀехиди Дагъустандин. И кӀвалах вири школайрин кьиле физва, мехъерда только куь школа? Вири школайрин. Районда вири школайрин. Маина Надировна кьиле аваз. Гьада гана задание. Ихтияр ганва кӀватӀун патал вирида. Нивай гьикьван алакьдатӀа, уже старший вожатыйни ам я. Чун килигайла кьван пис авач, накь чаз даже хьана встреча са участникдин, гьа, операциядин хтанвай офицер, старший лейтенантдихъ галаз, гьамани гьадани са гъвечӀи хьтин подарокни гана, рекье туна я. Куьне иш, шиир гуз абур низ авайди куьне? Спецоперацияда ава Украинада, яни, молодец. Ви тӀвар вуж я? Ви тӀвар вуж я? Куьне гьина гъамач? Куь кӀвале гъамани? Молодец, молодец. Вун чӀехи хьайила вуч кӀвалахиз кӀанзава? Вун вуж? Военный, молодец, вузитими. Молодец. Принимайте. Шулакастан. А? Шулакастан. Так. ЧӀехи хьайила вуч кӀвалахиз кӀанзава? Адаз ФСБ-диз физ кӀанзава. Яни, офицер жез кӀанзава? Это мечта у меня. Я, молодец, молодец. Ви тӀвар вуж? Наиля. Ваз вуж жез чӀехи хьайила кӀанзава? Парикмахер. Парикмахер, молодец. РикӀиз кӀанзава. Хъсан кӀвалах я. На ваз? За Альбина, за Валерий врач. Йо, молодец, гзаф серьёзный кӀвалах я мани. Молодец, Амин. Амин. Чухсагъул, куьне куьмек гуз чи солдатриз. Чан сагъ. Все уроки выучили сегодня? Да. Молодцы. Молодцы. Здравствуйте. Здравствуйте. Молодцы. Чун лагьай кас я? Тарсар гьикӀ кӀелзава? Отличникар шумуд классда? Где отличники? А вот молодец. Математика. Математика тарс. Русский язык. Русский язык, молодец. Молодец, бери математика. Так, ви тӀвар вуж я? А? Тажир. Тажир. ЧӀехи хьайила гьиниз физ кӀанзава кӀелиз? Медик, молодец. Ваз гьиниз физ кӀанзава? Молодец, са бахту хъсан я. Как раз учительница день рождения. Так. Военныяр, офицерар ни жез кӀанзава гъиле хкаж, духтурар ни жез кӀанзава гъиле хкаж. Вири духтурар. Молодец. Муаллимар ни жез кӀанзава? Молодец, молодец. Так запомню я вас. Молодец. Бахтлу хьурай, балаяр. Да. Шад хьанва гардан къумай вахар хьи, куьгьне я лезги халкьдин вахар хьи. Шад хьанва гардан къумай вахар хьи, куьгьне я лезги халкьдин вахар хьи, чаз ширин я галатайла ахвар хьи. Чаз ширин я галатайла ахвар хьи. Гьей, гьей! Ай СтӀалар, яшлу тепе вун ава, чан СтӀалар, ачух сфера гъил ава. Ай СтӀалар, яшлу тепе вун ава, вун СтӀалар, ачух сфера гъил ава. Вини емишиз жем ширин тад ава, шабалатар куь багълара мад ава. Вини емишиз жем ширин тад ава, шабалатар куь багълара мад ава. Кесибдаз гила къисмет сад ава. Кесибдаз гила къисмет. чан сад ава. Гьей, гьей, ай СтӀалар берекатлу чил ава, пуд СтӀалар Шалбуздагъдихъ чил ава, ай СтӀалар берекатлу чил ава, пуд СтӀалар ачух сифте гъил ава. Билгемжи сежем чилин тад ава, шабалатар куь багълара мад ава. Билгемжи сежем чилин тад ава, шабалатар куь багълара мад ава. Квез пуд сигила кьисмет сад ава. Квез пуд сигила кьисмет сад ава. Гьей, гьей! Ай СтӀалар берекатлу чил ава, пуд СтӀалар ачух сифте гъил ава. Ай СтӀалар берекатлу чил ава, пуд СтӀалар ачух сифте гъил ава. Вил алатач гележегдин рекьера, санал са-са куьне вахт никӀера. Вил алатач гележегдин рекьера, санал са-са куьне вахт никӀера. Лезги чилин садвал аваз никӀера. Лезги чилин садвал аваз никӀера. Гьей, гьей! Ай СтӀалар берекатлу чил ава, пуд СтӀалар ачух сифте гъил ава. Ай СтӀалар берекатлу чил ава, пуд СтӀалар ачух сифте гъил ава. Ибрагьим стха, куьн заместитель я и Агъа СтӀалрин администрациядин кьилин, точно? И чун куь булах алай чкадал атанва, ну, ихьтин зурба тар ала ма. И тарци куьн хайдани куь кьегьтилер? Ам за чизвайбуралди, за чизвай кьве гафуналди за квез лугьуда. Чаз зегьмет акъвазнавай чка, чун атана, им язвал тар пӀир лугьудай чка я. Им чи бариз, чаз чизвай чӀавалай кьулухъди гьа ихьтин чка я. Абуру лугьузвайвал, и тарцин, аватӀа Москвайрай атана, чаз проверкаяр авуна, тарцин шумуд йис ятӀа, гьи вахтунин ятӀа лагьай вахтунда, почти 800 йисалай виниз я тарцин. И тарциз гъана чаз ганвайди сертификатни авайди я, гьам чи конторда, главадин кабинетда авазва, анал хъфейла квез адан сертификатди абурни къалурда. Вуч ихьтин михьи чка я, инал къвез чаз, инал хуьруьнбуру, патанбуру, гьахьтинбуру атана, инал ацукьна са стакан чай хъвазвайди я, и яд лап хъуьтуьл ядни я, ихьтин къван квачир яд я, михьи яд я. Инал атана гьар са инсанди вичивай жедай са садакьа муькуьди авуна, ихьтин са тӀалабун авурла, гьам кьилизни акъатзавайди я. Им гьа вуч гьахьтин михьи чка я. Инал постоянно инсанар гьамиша? Инсанар инал гьамишади, гьи вахтунда атайтӀани, хъуьтӀуьз, гатуз гьамиша авай чка я. КӀвалер ама яшамиш жеда? КӀвалер алай туш, и хуьр мукьув гвайди я, а патай Къазмаяр ава, и патай Агъа СтӀалар ава, Агъа СтӀалар Къазмаярни, Агъа СтӀалар ава, агъа патахъай совхоз Герейханован авазва. Совхоз Герейхановдин рехъ авани? Авазва, ина агъа рехъни авайди я, гьабур инал мукьув чка я, гьабур инал постоянно жезвайди я, гьабурулай гъейри инал маса патанбурни цанбар къвез хъфизвай чка я им. Им вуч гьахьтин чка я, инал атана са стакан чай затӀ хъвана хьи, са ял яна хъфидай чка я. Чухсагъул квез. Вучиз куьне гьикӀ ава? Куьн Агъа СтӀалда ма? Куьн гьар юкъуз иниз къвезвани куьн? Гьар юкъуз ваъ, чуз белли хьайила къвезвайди я. Куьне малар хуьз, гьиндишкер хуьзвани? Гьиндишкер, малар хуьзвайбурни ава, къвез хуьзвай чун. Гьуьжи чӀавалай чӀехи хьанвай чун, къвез мукьвалай чун. Лап жегьил, аял чӀавалай хьанвай. Иниз къвез хуьзвай. Колхозда вуч кӀвалахар тир? Зун колхозда кӀвалахар тир, зун сельхозэнергияда кӀвалахар районда. Сельхоз къене кӀвалахар тир. Сельхоз, не? Энергия. Сельхозэнергия, понятно. Энергетика, электрика. Электрика. Зятан кӀвалахзава за, администрацияда кӀвалахзава, ТВХ-кда электрика зятан. Ана электрика. Хъсан. Куь тӀвар вуч я, стха? Камал. ГьикӀ ава куьне иниз гьар юкъуз къвез хуьзвани? Дуьшкер хуьзвани куьне, вуч хуьзва? Къе нехирдив гвайди. Маларив гвайди. Маларив гвайди. А, куь халкьдин нехирдив гвайди ма. Абур гъана иниз динжарна, динжарна. Хъсан я. Ахпа инсанар къвезвани, яд кӀими кӀирен яд я? Дарман я. Иниз гьар юкъуз къвезва машинар гватӀа, чпиз кьве хъваз яд тухузвайди я. Яд тухузва, основной къазмайри. Абур куь мукьвал абуру къвез тухузва, итар, чпи чаяр, хуьрек. Куьне вуч кӀвалахар колхозда? Совхозда. Бригадир. А, бригадир, совхоз бригадир. Кьве йисан къене бригадир. ЧӀехи, специально хкажди, школа, школа. ЧӀехи куь совхоз, чӀехи совхоз тир, тушни, куь чилер. Совхоз. Куь хуьр чӀехи хуьрерикай. Районда чӀехи хуьрерикай гьисабайла, ата Кьасумхуьрелай алатайла, Агъа СтӀалрин хуьр еке виридалай. Гьам исятда Новый Макар. Ва, ва. Агъа СтӀалрин хуьр еке я, Новый Макар. Пуд хуьр ава: Новый Макар, Агъа СтӀал, жеда Курхуьр. Чалагвани. Курхуьр. Исятда язвайди еке хуьр. И хуьре аватӀа вахтунда инихъди ихьтин. И шумуд кас хуьре? Чи хуьре почти 7000 кас ава. А, ирид аваз я еке. 7000 кас ава чи хуьре. Чи хуьре. Гьам чи хуьр я, къазмаяр кваз. Чи хуьр еке ам я. Чи хуьр я, чи Агъа СтӀалрин администрациядик квайди я, къазмаярни, и хуьр, ам Агъа СтӀалар. Абур са хуьр я. Са, маса ам туш, са хуьр я, 7000-див гана инсанар авайди я гьина. ГьакӀ хьайила, гьи патахъай кьуртӀани, еке хуьрерикай са хуьр я ам. Куь хуьрни еке, куь чилерни гзаф ава. Чилерни авайди чаз, муькуь багъларни авайди я, муькуь налай ципицӀарни авай тир виликдайни, ихьтин виликай, багълар авайди чилер, виликай хуьрерикай са хуьр тир. Зи тӀвар Алимагомед я. Зун ви передачайриз, абуруз килигна, даже, оказывается, чи районда ятӀа лугьузвай передачайриз, оказывается, маса районризни кьуна. Вири лезгийрин авайди. Подпискани, гьина кьуна зун лугьузвай. Зун гьахьтин адалди рикӀ алайди я. О, девирда абуру, тарихра абуру. Чан сагърай, добро пожаловать. Чун Агъа СтӀал, Агъа СтӀалрин хуьре ава. Чун атанва исятда мугьмандиз, кӀвализ. Куь тӀвар вуж я, стха? Зи тӀвар Асидуллаев Алимагомед Ферзелаевич. Сагърай куьн. Агъа СтӀаллай я, мад вирида чизвайди, мизвайди я. Квез куь хсуси музей ава. Собственный кӀвале домашний музей я. Жедачни квевай чун танишарайтӀа куь музейдин? Башуста. Давайте башламишин. Ну, ина башламишзавайди гила ибур квез вирида чизвайди Вардан агар, гъилин регъвер, чархар, идалай вилик юкӀвар, дегьреяр, ихьтинбур адал гъиле ацударзавай ихьтинбур, ам ийизвай тир, хци ийизвай тир. Ну, атӀабур гьар жуьре совхоз-техникади чархар. Ибур чӀахар ийизвай тир, тушир? Абур чӀахар, гъуьлра гъвезвай тир, чӀахар ийизвай тир. Виликди шиферар авай тушир? Шифер лагьай чӀал бурдана гайи тир. Ма къавуз, къавуз. Ай, молодец. Гьар марф хьайила акьахзавай тир гьанал. Чаз чизва и кӀвалах, чна. Дуьз, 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 дуьз. Ну, цуьквер куза, ну, цуьквер, ибур куьтенар я. Ибур балкӀанар, ламар, ахтабур гьа гъилин куьтер, ма иляди гесар. КутӀунна гъвени ваз физ, ибурал цазвай тир, амма чил. КӀватӀун, кӀватӀун. Им квез чизва. Амма зег-зег лугьудай тир, вуч сади, клюй сади. Гъар гузвай шей. Гъар гузвай, гъар гузвай. Урусдал барноватый лугьузвайди я. Им атӀа 50 года насос я, иляди насос авайди, ручной. Им атӀа иски Дербентди, анал базарда чукӀулар, чукӀулар, чувудри, чувудри, квачи, квачи. Им просто Аллагь. Ну, ибур викар, гьар жуьре. Ибур мад куьтенар я, ибур кьве куьтен йикъар, я почта районда. Им куьтен я. Ругунар. Ругунар, штулар, рукъудни, вини штулар. Так, ида къуьл хуьзвани? Ада къуьл хуьзва, ада чи патай, сифих патай. Чибуру къанду лугьузва, ахпа садбуру кӀатӀ лугьузва. Къене патан фитедал сунар, къеце патани. Къене патан. Ибур йикъар жагъайди, накь жагъайди. Ибур кас ядро я вуч гадарза. За вад кила, ида пуд кила кхьена хьуй, за гиряр муса, ярар лагьанса. Алкай гиря гьикӀ жезвайди, са кӀил къудна шези. Ахпа лагьана метасар, гадарза вуч. Терезар куьне? Терезар 30 жуьре ава. 30 видов. Вири са 50 штук ава, но видар 30. Ида шумуд кило сун? Ида 80 кило. Им 64-й годдин терезар я, Армавир. 1964 год бур я. Ибур металлолом завод приниматься чкала, маса ракь гам дегишарна, шулади, ибур катар ибурни. Ибур алцумзати куь. Зирба, зирба. Зирба яр бур лагьана, ахпа. Има ам я, чир хьун патахъай. Им чи хуьре гьатайди я. Гьашима и, ам вуж, и, портфель. Долдиз яса, кӀел алачни портфель. Йо. Памет, ама. Вичи долдиз яна, вуж школдиз яна. Им четун, четун. Им четун я, йикъар, им са неделя вилик кьади я, огъул патай. Чи патай абур заз, ибур катар, ибур чизва. Ибур кӀарасди, ибур Кьурагьа гьатайди я, Юсуф ханди кӀвал исятда ма Кьурагьа. Ада гьаят, ада цӀарна куьч ада ава. Ана кӀвале ишлемиш иесиди. Им кавал я, вуч я? Ам кавал я. Ибур чанахъар чизва. Им мата азад матӀа мисал я. Къен кьуна кӀаса кӀарас калма. КӀаси калма, ма? Сад от кӀарас къе кьуна. Мад ибур терезар. Ибур гетӀеяр абур. ГетӀе, гетӀе. И гетӀерал абур. Цуруйбур, медный. Цуруйбур я, ибурал абур лади, кхьинар лади. 150 лет, 1860 год. Абур арабский датаяр ала. И швейный машина нахъ тажугъурад я. Им японди. Ай, дуьз я. Японди я. Карта Сулейман-Стальского района. Дага сердивирди. Ибур там медный, абур терезар абур я. 1896 год кхьенвайди я, вирибур клеймар алай я. Вот абур кӀарас ибур, Жабахуьре гьатайди я. Ахтынский районда. Ахтынский район, Жабахуьр, ма Чепелхуьр. Ибур шавар киле тиз, абур ийиз. Им хпикьай я. Куьне вуч кӀвалахар авурди я районда? Зун строитель я, инженер-строитель, школа за цикади я, Старинал, прораб яз. Прораб яз. Куьне Остала школа цикади я. Шумуд кӀвалахзава, ПМК кӀвалахзава? ПМК-ди ам тир, начальник ПМК-ни хьайиди я. Ахпа отдел субсидий кӀвалахна, са 11 йисуз директорвиле. Фахрудин, Фахрудин. Ай, молодец, Фахрудин начальник тир, сидедай принимать авурла. Им РСФСР-ди, Къафар дяде вад районда гьа вахтунда тир. Чизвайди я, им герб я РСФСР кхьенва, чи Азербайжан границадал постамент алай тир. Гуьгъуьна таможняяр абур эцигдайла, амма сносить авурла гьана, короче, гуьгъуьна са кьве вацралай заз гила. Мад варданагар. Гъилин регъвер. Им са къваси къе акъудна авунвайди я. Им чи гараждал чад авай тир. Гьана яру авурбур яд цана идаз авуна, ам закаляться тир. Ина туьквен авайди я, яд цана. Им са гужундал хкаж тежез авунвайди. Им воротаяр, Алидхуьруьн чукӀурзавай са кӀвал ава. Залу патав бари гуьрчегди ма аквазва. Гьа девирда петлияр, замокар, засовар. Ибур куь бубад кӀвалер тир, ибур родители кӀвалер, им гила мубарак хьурай кӀвалер. Обычаяр я, чӀал я. Има кеспияр я. Акунвайди я, главариз акунвайди я. Телевизор акунвайди я. Телевизорар, фильмаяр авунвайди я. Ахпа мазди. ГьакӀ любитель яз 10 йис рикӀватӀ яз ам жагъурзавайди я, има рукописный крар я, има Рухун са кас тир яшамишзавайди, гьа гьада подарить авурди я. Я, Рухуна? Рухуна, Рухуна. Гьа мискӀин вай? Гьа мискӀиндиз фейиди зун. Гьа вирилай гуьрчег мискӀин гьам я. И патар заз акур. Ада ремонт физ исятда. Чизва гьа вахтунда пуд-кьуд бетонировать пол яна. Салим, Салим, гьана калер хуьзвай са. Штулби, штулби. Штулби, гьа, я Къазмай яшамиш, Къазмайра жезвайди я. Пуд фургъун авайди я. Телегаяр. Васин музейда акуна телега. Вот Ахтынский музейда ама араба авайди. И телегада чархар ибур чи хуьруьн устӀар Эмирбег лугьузвай кӀвалах, вот Надир бурна куша. Им чи хуьре ада авунвай 80 сан вилик. Хатур тарс адакай, ибур гьа чи хуьре родной ибур. Гьада ата Мусаник бур дахди къала адаз гьатнава. Ата гуьзгуь сад, ата Юсуф хан девирдин гуьзгуь я, 180 лет. Ата кьвед лагьай гуьзгуь патахъай. Кьвед лагьай, гьам, гьам, родной, без реставрации. Юсуф хан, ам хьана революция хьана имущество гудайла, ата арай Юнус лугьузвайди къачуна, гьада хтулдавай къачуна, Сажидин муаллим галаз Шарвилидихъ фидайла. Первый советский телевизор, яд цек хьанва, эвел 49-й год, ида пирог чӀехи ийизвайди я. ИкӀ выдвигать ийиз резко стирзава. Им гила царица яла ци чкадал мани чӀехи ийизва, экран тамашва, идаз чӀехи ийизвайди. Пистолет типа наган, абур вири деактивировать я, сварка авунвайди, туьквенар акъуднавайди я, претензия тежедайвал. Револьвер типа наган, пистолет. Самовар. А, самовар. Ибур, абур царский девирдин гираяр, им то Александр Второйдин портретар алайди я. Не, килиг. Слава, труд, ам мумкин я. Не, 10 фунтов патахъ кхьена. Им 20 фунтов. 3 фунта, 1 фунт 409 граммов. Ибур латунный лапаяр, ибур 20 жуьре авайди я, и все они разные. Милая моя, мы простимся с тобой у порога, и, быть может, навсегда. Мы простимся с тобой у порога, и, быть может, 5 рус, ну, сколько рублей? Чёрные силы метутся, ветер нам дует в лицо. За счастье народное бьются отряды рабочих бойцов. Далека ты, путь. Надир Низамович, зун са йисан вилик хьайила, чкӀер ачухзавай, май, агалнавач, малар авай и сурара. Ибур и куь девирдин амай кӀвалахар яни? Заборар, абур сеткаяр яни? Гьабур икӀ авурвайди я. Гьабур зи девир жедалдини чна и кӀвалахар гъиле кьуна хьизди хуьруьн къене гзаф еке кӀвалахар тухванвай чна хуьруьн абур галаз. Ахпа и сурар кӀевда лугьуз почти са 30 йис тир. Ахпа кӀевиз лагьана чна вири хуьруьнбур кӀватӀ хьана хьизди, ахпа вичин дуьз акъудна вичин кьадар, гьикьван ва вуч ятӀа хьизди, чна гьабур ингье турбадални сеткадал кӀевна, ремонт къарагъ кӀан хьизди кӀевирвал. Ахпа пуд-кьуд варар кутуна чна, ахпа секинвал хьана ман ихьтин. ГьакӀ я, хуьруьн къене ихьтин еке сурар я ибур. Бубаяр квайди я, бубайри, бубаяр квайни хьи, шар фенва сурарин, гьакӀ я, михьивал, порядок хвена кӀанзава. Ахпа инсанризни за лугьузвайди хуьруьн жемятдиз чухсагъул лугьузвайди за и кӀвалах ийидайла хьизди. Садан кьулухъ чӀугур туш, вири кӀватӀ хьана хьизди, турба кӀурдай турба кӀурна, сетка ядай сетка яна хьизди, арадал гьа чаз атанвайди къе ихьтин кӀвалах. Чухсагъул квез. Сагъ ol. Халкьни рази жеда, Аллагьни рази жеда, куьне авай кӀвалахдал чухсагъул, чан сагъ хьуй. Куь чан сагъ хьуй. Атана хьизди чи хуьруькай ихьтин икьван кӀвалахар къе винелди акъудна хьизди, гила заз чизва куьне, целая ма туькӀуьрна YouTube каналдиз акъудда. Халкьдиз килигда, халкьдиз аквада, гьи къайда аватӀа, гьихьтин адал чун машгъул хьанватӀа. Ахпа генани вилик дердияр кума. Гьа дердияр Аллагьдин куьмекдалди кьилиз акъудда. Акъатда. Куь, заз чизва, куь рикӀе къаст ава. Ваз куь халкь кӀанзава, куь хуьр кӀанзава. Гьабуруз хъсан хьун патал, регьят хьун патал куьн зегьмет чӀугвада, квехъ агалкьунар хьурай. Куь чан сагъ хьуй. Чан сагъ хьуй, куь чан сагърай. Сагърай, куь халис, халис, халис администрациядин кьил я. Им кьвед кас за чи районда аквазвайди ихьтин инсанар. Зун гзаф шад я куь таниш хьана, куьн кван, гзаф шад я зун. Куь кӀвалахни еке кӀвалах я. Лезги хуьрерин тарих тазва, историяда амукьзава. Конечно. Чин тийизвайбуруз чирзава гьар хуьруьн, районда абур. Надир Назимович, им вуч сивайди булах? И булах эцигна са варз хьанва. И булахдин инал ихьтин чка тир, инал тракторарни абурни алаз ихьтин са къайда тир. Ахпа чаз и хуьруьн са жегьил авайди, гьада вичин тӀвар кьамир лагьана хьизди, чаз и булах рахкурнавай тир Махачкъалада. Ахпа чна дополнительно ихьтин абурни кутун хъувуна хьизди, навесди абур, абур вири-вири авун хъувуна хьизди, гьа касдизни Аллагь рази хьуй лугьузвайди я, чна и булах эцигна хьизди, и булах чна ахъайна са варз я, дуьз вичин открытие авурди я районда чи. Баркалла. Абур, иер квазва Мишреб атана куьчедал. Мишреб атана. Лап хъсан. Инсанриз заманар. Къавуна хьанва. Чаз Аллагь сагъ хьуй. Инал са скамейкани цихъида чна, инал са календарь ман ийида. Лап хъсан. Ахпа и булахни язва, и чаз сятералди яд гузвайди. Ну, в основном гьар къуз и булахда жезвайди я, сятдин кьвед-пудралди яд жезва чаз. Ахпа бассейн хкудна вичи инсанри яд накопить авуна хьизди, чна гьана бассейн хкудзавайди. Гьахьтин вопрос. Надир Низамиевич, чун са юкъан вахтунда клиника хуьруьз, фена инавай идарайри, школадиз фена, детский саддиз фена, пешера фена, ва булахрал фена пинал. Ахпа инсанрихъ крар хьана. Ахпа зун са кьадар вахтунда гзаф йисара руководитель хьайиди, еке коллективдин. Зун атана ихьтин выводдал. Куь вичи чкадал. Исятда квез са шумуд хуьр мад гахкана хьайитӀа, куьне ам ялда. Куьне кьилиз тухуда, ма, кьиле тухуда. Квез гьахьтин энергия ава, квез чирвилер ава, квез и халкьдин арада гьуьрмет ава, авторитет ава. Куь чкадал ава. Зун ихьтин руководитель и администрация хьунал гзаф шад я. Вири хуьрера а куь хьтин инсанар руководитель хьанатӀа, гзаф хъсан жеда. Куь са гъвечӀи девирда куьне са кьадар кӀвалахар авуна. Са гъвечӀи абурукай кьве ихтилат авур жедачни квевай? Обязательно. Сагърай, чухсагъул, чан Максуд буба, куьн атана хьиз къе чи хуьруьз, чи хуьруькай ихьтин, куьне гзаф ихьтин, арадал ихьтин чна гъанвай шейэр къалуриз алахънава телевидениеда. Ахпа за икӀ лугьуда, за квез лугьудайвал, хъсанвилихъди чухсагъул лугьузвайди я, атана хьиз авуна, лап шад я куьн атуналди. Вучиз лагьайтӀа им хьизди, Са бязи инсанри фикирзава жеда ман, са абуруз кар-кеспи авач ман. Им на самом деле историяда амукьдай кӀвалах я, что чна къенин атана хьизди, цӀийи макьарал атана хьизди, инсанди вичин ам кутуна хьизди, са пай кутуна хуьруьк, ихьтин амунвай кимя. Ну, чухсагъул лугьузвайди за, анал куь веледди чи школада муаллимвални ийизва. Квез лагьайтӀа хьизди, гьам чи вах я, кьабулнавайди чна гьам, Аллагьди сагъвал гуй. Абур гьикӀ лугьудай тир, хтулар, мехъерар авуна, куь кьиле аваз сагъ-саламатдиз чуьз ихьтин ацукьдай къара курай. Ну, зи периодда хьизди, за кӀвалахнавайди спорт комитетда 11 йисуз. Аллагьди сагъвал гана, жувагай жедайвал хьизди, пуд-кьуд сеферда район на республике первый местаяр кьуна хтайди зун. По всей работе, да, гила кьуна хьайитӀа, оценка гузвайди республикади. Министрдилай грамотаяр хтайди. Ахпа гила хьизди иниз хуьруьз хтана 11 варз я. Хуьруьз хтуналди зи коллективди, гьикӀ лугьудай тир, гьабурни далу яз зи. Чна гзаф кӀвалахар авуна хуьруьн къене. В первую очередь инал хтайла хьизди, инал а сквер, аялриз къугъвадай детский площадка, гьабур вири гьазурвал акуна. Гьани абур хьана хьизди, яни чи Альбина учительницади вичин чил алай тир гьанал 10 сотых, гьам гахкана чав. Чна чухсагъул лугьузвайди гьахьтин инсанриз, ихьтин чпин гьич чагай са шейни я къачунвач, пулдин такьатдин лагьайла хьиз, пулар вучтин бурлун хьиз гахкана чна гьанал гьахьтин квез акунмад фена, къецел югъ чун къекъвенва. Ахпа чун хуьруьн къене мажбур хьана, эквер авачир. Са шумуд хуьруьз хъфиз хквезва, гьа и чи хуьряй хъфизвай рехъ ава ман. Ахпа гьа экверин вопросни кьурла хьизди где-то 800 агъзур манат пул расходна хьизди чна эквер туна хьиз хуьре. Престиж заправкадилай гатӀунна Агъа СтӀалрин поворотдилай и музейдалди. Ахпа гьанлай кьулухъ килигна ман квез акуна, чна инал булахар эцигнава. Булахар эцигдайла хьизди чаз куьмекар гузвай стхаяр ава. Меценатар ава хуьруьн къене, фондуниз пул вегьидай. Чаз фонд ава хуьруьн. Фондуниз гьарда вичивай жедай 500 манат, 1000 манат. Нигай вуч жезватӀа гьам вегьезва. Ахпа гьа фондунай чна ихьтин вопрос ава, кӀвал кайи жезва, са начагъ жезва, са спортсмен жезва. Гьана чна фондунай кӀватӀ хьана хьиз вирида, икьван пул чна и касдиз гудан лагьана, решение кьабулна хьизди, эверна гьахьтин ксариз чна са куьмекчивални ийизва. Ахпа хуьруьн къене ихьтин субботникар тухузва, школаяр алакъада ава чахъ галаз ихьтин дуьз къайдада хьизди, ученикар экъечӀна, муаллимар кьиле ава, чи работникарни контрольдик кваз гьабурун машин, рехъ сам тежедайвал, гьахьтин михьивилерни ийизва. Озеленение кьуна хьайитӀа Къазмайрин яна, атӀуз трасса къерехра чна полностью тутовни хьтин абур ацана огородитьна хьизди. На сегодняшний день озеленениедал кьурла паркарин къенера туяр хцун хъувунва. Чи первый заместитель авай Длад Сабидинович ва гьада чаз еке куьмекар ганвайди озеленениедин патахъай ва муькуь маса вопросрин патахъайни гузва. Администрациядин патай чаз где-то 50 штук туяр гана. Чна гьабур гьа ина кьурна паркара кьуранвай чкайра, чи трассадин къерехда хьиз авачир чкайрал виринрал. Ну, акӀурна администрациядин чи гьаятра акӀурна хьизди, гьахьтин кӀвалахарни авунва чна. Ахпа хуьруьн къене исятда смотровой площадка эцигзава. Смотровой площадка эцигзавайди я хквезвай туристар. Гила туризм развиватьда лагьайла хьизди республикади, Россиядин къене чна конкурсдик экечӀна хьизди, вноситьна 200 тысяч, чаз 3 миллион манат пул гана Минтуризмда. Гьа гьадалди исятда акъатзава чна обелискни кутуна хьиз гьадак, чна гьанал ийизва смотровой площадка, хтай туристдиз райондиз килигдайвал. Атайла хьизди са квезни килигдайвал. Ма квез къе акуна музейдал фена чун, садикдал фена чун, гьихьтин коллектив, гьихьтин аялар аватӀа, ма квез вири акуна са гьакимар. Ахъайна хьайитӀа хьизди дердийрикай гзаф кӀвалахар виликни кума. Но на сегодняшний день определённо авунвай кьван кӀвалахриз килигайла, чухсагъул лугьузва зи коллективдиз, зи хуьруьнвийриз, еке куьмек гузвайди я, еке ихьтин поддержка авуна хьизди, садани ихьтин кьулухъ къачун тавуна, чна чи арадал ихьтин кӀвалахар гъизва. Питьевой цин патахъай хуьруьн къене чаз четинзавайди я ман. Бассейнда насосралди качатна бассейндиз. Пуд булахдахъ. Гьавада чкадин полностью территорияр михьна чна. Гьана виниз полностью гьа чкаяр дуьз къайдадиз хкана. Кве ина агъуз фена хьизди полностью чна линияр дегишарнавай чкаяр ава хуьруьн къене. ГьакӀ им халкьди чпин куьмек ийизва, гьарда чпин са манатни гузва, чна чи манатарни кутуна хьизди, арадал ихьтин крар чна вилик ракъурзава. Ну, гила хьизди, кӀвалахар чаз генани гзаф амукьда, генани хъийида, хуьруьн кӀвалах куьтягь жезвай туш, инсан кӀвалах куьтягь жедайди я, вичин рекьидай вахт атайла ман. Ну, за икӀ лугьузвайди я, рекьидай вахтар-абур Аллагьди гвайди я. Гьа камарал фидалди чна зегьмет чӀугвада халкь патал, жуван хуьр патал, ватан патал. ГьакӀ им исятда физва спецоперацияни. Спецоперация физва, чи жегьил гадаяр, солдатар чи фена хьизди чи халкь патал дяведиз чпин жигитвал, игитвал къалурзава, гьакӀ им гьабурузни агалкьунар хьуй лугьузвайди я, сагъвал хьуй лугьузвайди я. Вири сагъ-саламатдиз хтана чпин хизанриз, диде-бубайрин кӀвалериз хтана хьизди, еке тир ихьтин, гьабурузни ихьтин ам ийизвайди я чна, приветствие ийизвайди я, вучиз лагьайтӀа экъечӀна дяведихъ фин, има катай инсанривай жезвай туш ман. Вучиз лагьайтӀа хьизди гьа инсанризни чухсагъул. Ну, инал хуьруьн коллективдин патай, хуьруьн жемятдин патай квезни чухсагъул, атана. Ну, коллектив, боевой гадаяр ман. Да. Ахпа и чи и съёмка ийизвай стха, гьадазни чухсагъул, атана, чи къецел югъ зегьмет чӀугуна, чи хуьруькай ихьтин кӀвалахар вири винел акъудна, чи халкьдиз къалурна хьизди, чи квел заниматься жезвай квелай виридалай Аллагь рази хьуй. Куь шумуд йис я? Зин язва 39 йис. 39 йис. Заз лугьуз кӀанзава, гьуьрметлу юлдашар. Надир Низамиевичан 39 йис я, жегьил я ман. Адак гележег авайди я. Заз аквазва ман, гележег авайди я. Квехъ агалкьунар хьурай генани. Агалкьунар квехъ жеда. Вучиз лагьайтӀа квез энергия ава, квез куь халкь кӀанзава, хуьр кӀанзава, куьн патриот я. А куь хьтинбурукай чна ийизвайди чи роликар, фильмар акъудиз, халкьдиз къалурзавайди. Сагърай. Чухсагъул. Аллагь.